Nah, ini salah satunya hak lo. Waduh, ini abang ada apa di rumah si kawe? Abang nggak tahu kalau ada punya juragan lagi ada acara. Bang, rumah hidangan di Cendane roti buaya dipakein dasi. Ini ayah kagak tahu abang dari mana mau kemana, masuk kampung ayah kudu permisi. Waduh bang, sebelumnya saya ucapin bang mohon maaf kalau kedatangan rombongan Bang Bagus ngenakin hati saudara-saudara sekalian. Sebelumnya saya ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Begini bang, orang tua umpama keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Di ayah mau Bang Bagus datang dengan segala hormat, mohon diterima ya dengan senang hati. Wah, jadi Bang Bagus aminnya babinya udah niat datang kemari. Udah niat bang dari tadi subuh bang. Bang Bagus, ya mudah-mudahan aja. Panas bang. Bang Bagus kalau ente makan buah kenari jangan ditelan biji-bijinya. Kalau emang Bang Bagus amannya babinya udah niat datang kemari nih. Jawara-jawara ayo pengen tahu apa hajatnya. Waduh, abang belum tahu aja teh. Kagak tahu apa Bang Bagus mau nyari kontrakan di sini. Mau nyari kontrakan di sekolahan bang. Bang, ayo kasih tahu kelapa puan jatuh di petik, petiknya di siang hari. Kalau bukan nih, lantaran Podina yang cantik, agak bakalan. Bang Bagus sama rombongan datang kemari. Oh, jadi lantaran Podina nih datang kemari. Kalau lantaran Podina siapa lagi? Emang di kampung Bang Bagus kagak ada perawan yang cakep kayak Podina? Waduh, bang, ayo kasih tahu, bukannya sombong apalagi kita kabur. Iya. Banyak banget masalah perempuan datang ke rumahnya Bang Bagus. Oh, temannya Bang Bagus? Lagi utang bang. Bapaknya. Bang Bagus kagak salah ente ke pasar Jumat beli lemari tapi sayang kagak ada kuncinya. Iya. Kagak salah Bang Bagus datang kemari tapi sayang Podina udah ada yang punya. Lah udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Bang Bagus udah ada yang punya. Pulang aja kali ya. Nih, yang punya. Oh. Penjaga sekolah. Penjaga sekolah. Terusin kagak bang? Terusin. Terusin. Bang, tadi Bang Bagus bilang yang dicintai katanya cuma satu. Iya. Ampe di mana tetap dibelain. Biar kate nih ini udah ada yang punya, ampe di mana tetap dijadiin. Bagus. Oh, jadi tetap menjadiin. Tetap bang. Masalah jadiin tak dulu bang, Podina cuma bisa ngomong ikan betutu mati ditusuk dalam kuali udah masaknya. Podina punya palang pintu nggak bakalan ngirim Bang Bagus masuk sebelum dia penuhi dulu persyaratannya. Waduh, ada persyaratannya apaan tuh bang? Nah, jangan kata mau jadi pengantin, jadi TU aja ada syarat. Iya. Bener-bener iya, iya. Iya. Ada apa tuh bang persyaratannya bang? Syaratnya? Iya. Lain sekarang cari orang mulut mantu pasang kuping terang-terang nih. Jawara-jawara Podina entah kan satu persatu. Oh, aduh, terus. Aduh, anak ayam. Bang, kalau mau tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu kali semana. Sebab kalau lu udah tahu namanya jawara, nih, liatin gua punya permainan. Oh, maklum. Nah, itu siapa bang? Oh, tukang es. Aduh. Oh. Oh, dia bukan aja pintar silat, di sekolahnya juga ranking 1. Ranking 1. Pernah dikasih soal matematika 10, alhamdulillah salah satu. Waduh, semuanya bener bang. Yang 9 dikagak isi. Nah, enak banget isi. Ini baru anaknya, ntar bapaknya. Oh. Bang, Iya. jadi kalau masuk syaratnya kudu ngadepin dulu palang pintu. Iya, buat simbol keberanian laki-laki kalau udah siap berumah tangga. Bang, jangankan rubuhin palang pintu, Iya. rubuhin Monas bakal ayo sanggupin. Kalau emang persyaratannya begitu, bakalan nih kita turutin nih bang. Iya. Bintang sawan-awan, ayo hitungin 1001, berapa banyak abang punya jagoan nih? Biar jagoan ayo yang hadepin satu persatu. Weh, bulan roa jangan dihitung. Iya. Baca rawinya aja pelan-pelan. Heeh. Ayo malu meronya Bang Pitung. Bang anak Betawi nggak bisa ngajar main pukulan. Bang, bantuin dong bang. Kita. Lu curang ini bantuan lu. Ya. Berarti Kita dibayarnya bagi dua. Merah putih cakep ya, Bang, pakaiannya. Ah. Nasionalis, Bang. Lu pesilat tuh banyak TPA. Nah, emang kenapa, Bang? Kita nyari yang muda, Bang. Iya. Biar bisa sampai tua. Iya. Nggak kalah kan, Bang, yang tadi, Bang? Ini kalau sekolahnya cangkup. Ini baru buahnya, ntar kulit bijinya. Iya, biji apa? Biji mata lu soek. Orang tua, lu tadi katanya anak TK. Biji mata gua. Gimana, Bang? Masih ada, Bang? Lu. Dari tadi. Mana lagi jagoannya? Ayo, Bang, jagoannya. Bang, lu jadi jagoannya. Wait, Bang, kalau masa jagoan jangan tanya sama gua. Lu tanya kalau yang di sini, pada kenal kagak sama gua? Bang, lu kenal. Bang, lu siapa? Ah, gua nimpung aja di sini. Bang, lu bukannya masalah jago, masa berkelahi gua juga bisa. Coba dah. Kemarin pasar kebakaran gua doang yang selamat. Oh, lu sakti. Gua yang bakar. Bapak aja. Wait, Bang. Wait, Ambil minyak pasang berita. beli kelapa di pelabuhan. Beli kita jangan kebanyakan kata. Ntar lihat siapa yang jatuh duluan. Wah, kenapa? Yang bagus yang mau kawin, 2000. Tuh. Ini jurus monyet nih, Bang. Berantemnya jangan berisik. Lah, emang kenapa, Bang? Ada yang lagi mandi, mau kaget-kagetan. Oh, nggak sikat aja. Habisin teh. Oh, mainnya golok. Habisin kagak, Bang? Habisin. Oh, golok. Jangan deket-deket golok. Dia semalam puter, golok diputer. Semalam pacarnya diputer. Aduh. Awas. Tapi Oke. Udah kesian. Udah kesian. Apa emang, Bang? Anak yatim. Koro-koro diambil juga lu. Lu menang ya? Masih ada lagi nggak, Bang? Menang ya, Bang. Jagoannya. Apa? Bang, izinin nih, Bang Bagus pengen masuk. Oh, jadi Bang Bagus mau masuk. Tetap dia mau masuk. Bang, ini lumayan, Bang. Waduh, lu minta dilangkain. Lu tiduran ntar gua langkain. Bang Bagus. Ngapa? Emang yang demen sama Podina lu doang. Ngapa emang? Gua juga demen. Apa? Nih lu kenalin gua jagoannya Bang Bagus, yang masalah berkelahi gua bukannya sombong. Kemarin 10 orang ngerebutin gogok agak lari. Waduh, lo lawan. Gimana mau lari? Asal bangun diinjak, bangun diinjak. Bang, Apa? lu datang siapa yang undang? Lu pulang siapa yang jemput? Iya. Lu pilih mati gua tendang, kepala gua bisa nyangkut. Bang, jangan lama-lama dah, udah panas kaki gua kepala nih. Bang, silaturahmi jangan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Ini hari kita berkelahi karena menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Itu dapat bilang. Batu copot, batu. Baju mata copot. Aduh, lu bohongin gue. Jangan katanya lu bapak gua juga bohongin. Satu bapak lu. Dan dibilangin di sini beda. Rebutan warisan nih kayaknya nih. Apa? Rebutan warisan. Rumahnya ngontrak. Ini baru yang berisik, Bang. Bagus, terusin. Tambahin, Bang. Kita tambahin. Cakep, cakep, cakep. Ini katanya ada yang nyawer. Saya ada yang lemparin gua kapan? Dah. Pelan-pelan, Mas. Gini-gini gua abang lu. Tadi jadi bilangin. Kasar banget. Blat. Nih, nih. Refleksi. Buat Pimpinan. Udah lanjut. Kagak jadi, Bang, begini, Bang. Bang, tambahin lagi. Kalau nggak saya kalah nih. Oh, udah masuk ya. Ayo bantu dong, awas dong. Udah. Ya, nih. Gue semangat kalau disawer. Pesilat mata duitan ya. Tapi kita kenal duit. Ya, udah. Nih, nih. Nah. Gimana? Jagoan gue pinter banget ya. Bang, bantuin, Bang. Ntar dikurangin ya. Ya. Wah, udah cepetan. Saya 40 menit gak apa-apa di sini. Udah lah. Panas. Panas ini, panas. Dan terakhir apa buat malu? Kenapa? Dan terakhir. Perawan yang cakep. Itu juga mau. Ada lagi. Ada. Pan, Ini tanah kalau misalnya SMK ini udah tutup, jangan dijual. oh tanah lu. Tanah dia. Ayo. Kucingnya aja. Mas. Ya. Menang. Gak ada, Bang. Iya. Jawaranya udah pada kalah. Gua kalau aja. Ngapa? Gua makan. Duh, saya jujur-jujur banget. Kode, kode. Agak. Bang, bagaimana, Bang? Jawaranya yang belum makan udah kalah. Boleh masuk aja nih, Bang. Waduh, masalah masuk terlalu peternak beli kurma anak kecil bukan boleh jawab. Kalau tadi syarat pertama, sekarang ayo minta syarat yang kedua. Bang, buset banyak banget. Kagak mau jadi guru TU, Bang. Iya. Emang apa lagi tuh, Bang, persyaratannya, Bang? Syaratnya, Bang. Iya, apa lagi tuh? Orang hidup pasti diuji sama ibadah kudu dibanyakin. Iya, Bang. Bertahun-tahun anak kampung ayo belajar ngaji lagu sing ente pengen ayo dengerin. Kudu jadi ngaji, Bang. Ngaji. Ini bukan yang sombong apalagi kita kabur lagi nih, Bang. Iya. Nih, Bang Bagus punya pengalaman 1 minggu di masjid, Bang. Oh, nggak keluar. Kekunci, Bang. Kelamaan. Wih. Ya udah, Bang. Kalau emang kayak gitu, lagu sikinya bakal kita tarikin nih, Bang. Iya. Ini hari juga bakal ditarikin, Bang. Ya lili ya lil ya lili ya lil ya lili ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Ji'na jami'an bihurmati hadzal arus. Faqbalu bitarhimi wassururi rahimakumullah. Ya lilin ya lin. Cakep, Bang. Itu yang baru 1 hari masuk Islam, Bang. Gimana yang dari lahir, Bang? Iya. Bagaimana, Bang? Iya. Jagoan abang yang pertama syaratnya udah diselesai sama rombongan kita. Yang kedua ngaji juga nggak kalah rombongannya Bang Bagus. Apa boleh masuk, Bang? Tadi kerja sia-sia Bang Bagus datang kemarin, ternyata silat hebat, ngaji juga dia bisa. Kalau keluarga cuma bisa bilang mangah bukan sembarang bangah, buah kuning alap-alapin. Ayo keluarga bangga bukan keluarga bangga, mantu kayak Bang Bagus yang kayak Arab-Arab gitu. Ahlan wa sahlan buat abang. Ahlan bika. Assalamualaikum.